Tervist! Mul on hea meel tervitada siin Objektiivi studios doktor Helen Lossni, kes on World Council for Health Estonia juhatuse liige. Tere, Helen! Ja tere! Me rääkisime hiljuti sügisel nendest teemadest, mis puudutab WHO pandeemialepingut fookuses saates ja see oli väga vajalik saade. Hea oli nendel teemadel vestelda ja mõtlesin, et kutsun sind taas siia Objektiivi studiosse, et vaadata üle, kuidas on nende pandeemialepingutega läinud ja mis meid ees ootavad. Milline see situatsioon siis nüüd on, et kui me viimati rääkisime siin novembri keskel, siis mis muudatusi nüüd praegu tehtud on ja kuhu see olukord välja on arenenud? Jah, novembris me tõesti rääkisime sellest ja siis olid asjad ka sellised väga lahtised ja pinevad ja meil oli palju aktsioone käsil. Siis oli, kui meil tuli konverents tegelikult, kus sai ka sellest rohkem räägitud, see oli 21. november. Ja siis detsembri alguses läksid siin mõned kirjad teele Eesti parlamendi liikmete poolt WHO-sse, kes siis hakkasid aru saama, et selle lepingul on ikkagi negatiivsed pooli, et sellest peaks rohkem nagu rääkima ja teavitama. Ja me oleme muidugi pingsalt nüüd sügises saadik oodanud seda 28. jaanuari, mis nüüd on siis juba 2,5 kuud tagasi, et 28. jaanuar siis sellel aastal pidi välja tulema lõplikud dokumentid, nii siis terviseregulatsioonide dokument, see IHR nii-öelda, kui siis ka pandeemialepe, et need oleks pidanud siis olema meie laual 28. jaanuaril. Aga täna meil on 16. aprill vist ja tänaseks meil need veel laual ei ole. Nii et selles mõttes me elame ikkagi samasuguses teadmatuses, mis nendes lepetes sees on. Ja see 28. jaanuar siis on selle mõttega, et WHO on endal siis artikkel 55, mille alusel siis need lepingud peavad olema 4 kuud enne hääletamisel panemist avalikud. Aga 28. mai kuskil paiku, selle viimasel nädalal, on siis nii-öelda see hääletamise aeg. Me täpselt kuupäeva ei tea hetkel, et see viimane nädal on 77. Maailma terviseorganisatsiooni assamblee. Ja siis seal see leping peaks tulema nii-öelda hääletamisele. Kas ta sinna hääletamisele täna tuleb või ei tule, seda me ei tea. Kuigi juriidiliselt ta tegelikult ei tohiks tulla, sest tegelikult nad ei ole oma nõudeid tingimusi täitnud. Et ükski riik pole saanud nendega tutvuda, keegi pole neid dokumente näinud, nii et tegelikult kui nad sinna hääletusel tulevad, siis me üldse ei tea, mis seal sees tegelikult on. Sest need andmed, mis meil täna on laual, on veebruarist 2023, see IHR-i need muudatused, mis on ametlikult väljas. Ja siis 13. märts sellel aastal nüüd tuli ka pandeemialepe mingi uuem versioon välja, kus ei olnud mingid olulisi muudatusi tehtud. Nii et tegelikult me tegelikult ei tea, mis seal on. Aga IHR on selles mõttes, et seal on nagu palju detailsemalt need, ütleme, just nagu inimeste individuaalsed tervis puudutavad punktid sees. Nii et see saab meile kõigile nüüd suur siin selline üllatus ja väljakutse olema, et mis selle rindel toimuma hakkab, et see kindlasti läheb väga-väga kuumaks. Mm-hmm. Kordame võib-olla veel üle, et nendele vaatajatele, kes ei ole kogu selles asjas võib-olla väga palju kodus ja ei ole seda teemat jälginud, et mis probleemid siis meil praegu WHO uute pandeemialepingutega ja IHR-iga, räägime sellest mõistest ka, on, et mida need, millised probleeme need pandeemia lepingu muudatused siis enda sisaldasid? Mm-hmm. Need on kaks siis dokumenti, mis on omavahel seotud, et neid ei saa vastu võtta eraldi. Et üks on siis IHR, on see terviseregulatsioonid, mis siis võetakse vastu tegelikult automaatselt ja seda ei tutvustata ja ei küsita selles mõttes nagu riikide ratifitseerimist. Et see on selline, kus siis üks riigi esindaja põhimõtteliselt seal samas siis assambleel peaks selle siis kas kiitma heaks või siis selle vastu olema. Et, aga küll see dokument peaks olema meie laual, et diskussioon peaks olema olnud. Ja IHR-is siis ongi need punktid on sellised, mis on ka meid nagu hästi häirinud. Ongi see sama, et seal on maha tõmmatud see nii-öelda non-binding, mis on nagu sidu, et see ei ole nagu siduv leping, et see on kõige olulisem see muudatus seal. Et nüüd on see, et juristid ütlevad, et kui tegelikult ei ole ta enam mitte siduv, et järelikult ta siis on siduv. Et see on see, kus tegelikult kõige suurem probleem siin tuleb ja kus see arusaamatus tuleb ja see nii-öelda see kahe leeri nii-öelda vastasseis tuleb.
Ja siis teine muidugi, mis on kõige suurem selline oluline, et maha tõmmatud on inimväärikus, inimeste põhiõigused ja see on siis asendatud kaasatuse, võrdsuse ja siis ma ei mäletagi, mis see kolmas sõna oli, aga põhimõtteliselt on hästi ära ähmastatud see, et meie inimõigused on maha tõmmatud ja see väga häirib kõiki, kuidas ütleme, sellise eetilise meditsiiniga kokku puutunud inimesi, et miks siis on vaja ühes lepingus maha tõmmata sellised asjad, kui see leping on inimeste tervise heaks tehtud, et see küsimus on tegelikult väga, väga loogiline. Et kui meil oleks see leping, mis täidab inimeste tervise nii-öelda eesmärki, et siis me ei pea sellised asju maha tõmbama. Aga kõik need asjad, mis seal on muudetud, ütleme, seal on ka neid sunnimeetmeid muudetud, eks ju, et kõik nüüd, seal on IHR-is on 168 korda sõna shall, mis tähendab peab, et olgu tehtud. Ja see on see, mis tegelikult on ka tekitanud jälle sellist paksu verd tegelikult, et need inimesed, kelle emakeel ei ole inglise keel, nad ei saa aru, et see on käsk. Ja sellega on väga-väga palju vaidlemist olnud, aga ometi ütleme ingliskeelsed inimesed, kelle emakeel on ingliskeel ja juristid ütlevad, et see on tegelikult käsk ja seda on IHR-is on 168 korda mainitud ja pandeemialeppes 164 korda mainitud. Et see on ka nagu hästi oluline, et me saaks aru, mis mastaapidest me räägime. Mida seal kästakse siis? No seal ongi, et tegelikult kõik need terviseregulatsioonid, mis meil oli COVID-i ajal, et me kõik ju teame, et me pidime maski kandma, me pidime testima, me pidime vaksineerima, me pidime isoleeruma, kui meil oli teist positiivne või me olime kontaksed, et need ongi nüüd seal tegelikult kõik käsuna ära öeldud. Et kui siis WHO on otsustanud, et kuskil nii-öelda maailmas on mingisugune nii-öelda patogen, mis siis võib põhjustada, mitte ei ole põhjustanud, vaid võib põhjustada potentsiaalse pandeemia, et siis nad saavad tegelikult seda sama lepingut rakendada ja need käsud välja anda üle maailma kõikides riikides ja määramata ajaks. Sest muudetud on ka tegelikult pandeemia definitsiooni ja muudetud on ka vaktsiinide definitsiooni. Ja sellest meil ei ole ka üldse räägitud, et need kõik tehti COVID-i ajal ringi. Nii et selles mõttes seal on nagu hästi palju sellist, kuidas öelda sellist häma, et piirid on kadunud. Ja põhimõtteliselt siis ongi, et WHO-l on siis nende komiteel ja sellel esimehel, kes seal on, siis ta kuulutab selle pandeemia välja ja kas ta selle kunagi lõpetab ka, seda me tegelikult ei tea, et kui pikaks see venib ja siis kui see nii kaua, kui see pandeemia on nagu nii-öelda aktiivne ja välja kuulutatud, nii kaua need WHO regulatsioonid siis kehtivad. Ja see võib olla seoses ka siis kliimaga või siis mis iganes põhjuse nad leiavad, mis võib siis inimese tervist ohustada. Et see on hästi laiaks saatud. Jah, väga huvitav, et ma mäletan, et toona juba siin eelmise aasta novembris me rääkisime ja arutlesime selle üle, et vastu argument sellele WHO lepingule oleks nagu pigem see, et võtame niimoodi sellele alarmeeritusele selle lepingu osas oleks pigem see, et WHO-l ükskõik, mida ta oma lepingutesse paneb, millised käsud ja millised nõuded puudub otsene jurisdiktsioon riikide ja riikide valitsuste üle. Et isegi kui WHO teeb ükskõik mida ja defineerib ümber vaktsiinimõist ja käsib oma lepingutes nii mõndagi riikidele midagi teha, siis riigid võivad alati ütelda, et aga see on lihtsalt üks rahvusvaheline leppe, me kas taganeme sellest leppest või lihtsalt ei täida seda. No jah, aga kui sa oled siin alla kirjutanud ja selle poolt hääletanud, et sa oled selle leppega nõus ja see on nii-öelda legally binding nüüd, et see on ametlikult siduv, ja see ei ole enam soovitus, et see ongi nagu see koht, et millest tegelikult tuleb aru saada, et kui me sellega oleme nõustunud, siis meil tagasiteed ei ole. Ja siis ongi riigil 48 tundi reageerida sellele käsule ja kui ta ei ole nõus seda käsku täitma, siis tal tuleb seda väga hästi põhjendada. Et seal ei ole nagu seda võimalust, et me ütleme, et me teeme ise nii nagu Rootsi käitus ja Valgevene käitusid, et me mõtleme ise, me teeme omad reeglid koha peal, et sellist varianti ei ole enam lihtsalt. Ja see ongi selle asja juures kõige kurvem, sest tegelikult see variant peaks olema. Ja nagu väga hästi ka tegelikult paljud ekspertid on ju öelnud ja me kõik tänapäeval teame, et meil on internet olemas, me suhtleme igapäevaselt inimestega, see ei ole see, et me elame kivi ajal ja meil ei ole, et meil on ainult see üks lauatelefon kuskil, ma ei tea, üks lauatelefon mingi terve kvartali peale, et me peame kuskil helistama, eks ju, et meil info liigub täna nii kiiresti, et kui on mingisugune olukord kuskil, et meil ei ole vaja selleks nagu WHO-d isenesest, kes tuleb selle käsku andma, vaid me saame ju ise riikidena suhelda, me saame ise oma asju reguleerida, et see on nagu tegelikult hästi oluline argument, et milleks meil on vaja sellist käsu lauda ülevalt alla ja milleks meil on vaja sellist võimu anda nendele inimestele, kellel tegelikult on täielik immuniteet ja kes ei võta kunagi vastutust oma tegude eest.
Et see on nagu teine hästi oluline koht, millest me tegelikult ei tea inimestena. Et WHO tegelikult kõik tippametnikud, neil ei ole mitte mingisugust vastutusele võtmine õigust neil. No nende osas, selles mõttes, et isegi kui meil ei meeldi mõned need otsused ja me arvame, et me kaebame need kohtusse, siis tegelikult nemad pühivad käed puhtaks ja kõnnivad minema ja ütlevad, et no, see ei ole nagu nende probleem. Et see on nagu hästi olulised sellised nüansid on seal, mida tegelikult, noh, millest ei räägita. Ja millest nagu ei taheta väga aru saada, sest tegelikult see maailm ei tundu nii kole meie jaoks, ja kui me sellised asju ei tea. Aga kui me teame neid asju, siis tegelikult see teeb väga ettevaatlikuks. Kas sina arstina oled näinud seda, et Eesti nii-öelda COVID establishment oleks üleüldse siin nüüd viimastel aegadel, viimase aasta jooksul teinud mingisuguse tagasivaatava analüüsi oma enda käitumise suhtes? Öelnud, et oot, siin ja selles punktis või vähemalt selles alapunktis me nüüd panime natukene mööda ikkagi natukene. Või ei ole? No ma ei tea, siin mõned üksikud telesaated on kausalt öeldes minu närviga vaid suuda enam telekat vaadata, nii et ma ausalt ei tea, mis seal telekas toimub, aga tegelikult ütleme niimoodi, et ega meil ei ole ju mingit analüüsi tehtud ja seda me oleme ka tegelikult küsinud juba paar aastat, et tegelikult peaks tehtama need analüüsid, aga noh, see üks saade, mis seal oli kuskil Vene kanalis, kus nagu siis öeldi, et no jah, et tegelikult ikka vaktsiinid päästsid elusi, aga kõik muu oli nagu noh, selline veits üle võlli tehtud, et noh, see oli ka juba päris hea saavutuseks ju. Aga ütleme niimoodi, et sellist korralik analüüsi mina ei tea, et Eestis oleks tehtud. Ja noh, küsimus ongi see, et miks seda ei tehta, kuigi maailmas on seda väga palju tehtud, nii et noh, maailma andmed meil on nii palju. Ja noh, tänaseks me teame, et kohtud jahvatavad ju neid kõiki neid keisse, küll eraisikute, küll firmade, mis iganes, kelle nii-öelda noh, näol ja toel. Et tegelikult kõik need meetmed, mis meil rakendati, need olid selgelt üle forseeritud, need olid inim põhiõiguste vastased, täpselt ka see, mida meie 2021 nii-öelda oma meedikute teadlastega välja tulime ja ütlesime, et noh, et see ei ole okei, mida tehakse riigis ja siis meid materdati igate pidi ja sõimati igasugusteks, mis iganes asjadeks. Et tegelikult see on täna maailmas kõik kinnitust leidnud. Mm-hmm. Nii et tegelikult me teame ju, et see, mis toimus, see ei olnud õige mäng. Ja see oli tegelikult juba WHO pool kõik juhitud, et see oli lihtsalt proovi katse, et vaadata, kuidas maailm allub ja maailm allus väga hästi. Et mis on praegu probleem selles mõttes, kui see leping nii-öelda, nagu Tedros ütleb, now or never, et kui nad praegu seda lepingut läbi ei suruda, siis tegelikult nad ei suru seda kunagi läbi, sest tegelikult inimesed on aru saanud sellest mängust, sellest, mis sealt läbi paistab. Ja mis viga on siis nagu neid riike allutada, kui see on veel legaalne ka? Et ilma selle nii-öelda sunnimeetmete, et me kõik olime nõus tegema seda, me olime kõik pimedad ja me ei teadnud, et see asi on nagu nii-öelda nii juhitud sentraalselt. Noh, kuigi tegelikult mõtlev inimene sai aru, et kuidas kõik riigid käituvad ühtemoodi, et noh, selge see, et tekitas küsimusi. Aga täna, kus me teame, et need samad punktid on tegelikult kõik sinna meelega sisse pandud, et seda asja uuesti korrata, uuel juhul, uuel ringil, et noh, tegelikult see ongi see koht, miks me nagu tahame sellest rääkida, et me saaksime aru, et kui see läheb läbi, siis on küsimus ainult millal. Ja me teame, et nad on öelnud meile millal. Küsimus ei ole kas, küsimus on millal. Nii et noh, elu läheb meil väga põnevaks ja elu on juba väga põnev, et liiga põnev mõtleks selle kohta, et tahaks natuke puhata mängida ka. Jaa, muidugi. Absoluutselt. Aga jah, et see on see asi. Väga olulised teemad, et isenesest võiks siis kokku võtta kogu selle WHO pandeemialepingu kava vähemalt niimoodi, et põhimõtteliselt sellised koronameetmed soovitakse vähemalt WHO poolt teha selliseks püsimeetmeteks. Mm, et enamvähem, kui kus iganes oleks WHO poolt välja kuulutatud mingi patogeeni levimine, võiks ja peaks riigid käituma sellisel viisil, nagu WHO soovib. Just nimelt. Ja see ongi probleem. See ongi probleem. Sellepärast, et küsimus on see, et kes on WHO? Et miks nemad on need, kes saavad otsustada kõikide riikide üle? 194 riiki, kes meil on, nad otsustavad absoluutselt kõikide riikide üle maailmas, eks ju? Et kus on see ekspertiis? Et see on ka see koht, mis, kus tegelikult meie ekspertid küsivad, ütleme üle maailma, see meie organisatsioon. Et palun tehke enda tegevuste analüüs, sellepärast, et see, mida te korraldasite, see ei ole okei. Okay. Mm-hmm. Ja seda on muidugi keelduvad tegema, sest kõik saavad aru, et see ei olnud õige. Ja, et küsimus on see, et kuidas sellistele inimestele saab üldse sellist volitust anda. Et noh, see on see, miks selle vastu tulebki nagu seista. Et kui see asi oleks õige, see oleks päriselt tervise eksperdid ja need tervise eksperdid saaks aru, mida nad teevad, sest noh, nagu ka öeldakse, et vanasti olid WHO eesotsas ikkagi üks meditsiini haridusega inimene, aga täna seda seal ei ole. Et kindlasti seal on mingid liikmeid, kes on meditsiini haridusega, see on täiesti selge, aga kuna see rahastuse värk on seal ka nii vildakas, et siis nagu me teame, mida raha tänapäeva maailmas teeb. Ja me nägime, mida ta COVID-ajal tegi see raha.
et see 35 miljonit vaktsiinide raha, mis meil riigist läks, et noh, täna meil pole nagu lastele maksta midagi ja meil pole nagu ühes kohast teises kohast, eks ju, et noh, see on meie tulevik selle sama leppega, et see pandeemia leppe nüüd iseenesest on see, mis reguleerib neid riikide rahasid nagu rohkem, et see IHR on see, mis paneb siis need üksik isiku ja ütleme organisatoorse poole paika, et mille vastu meil nagu nii inimestena ja riigina pole midagi öelda, sest see üks inimene, kes siin assambleele läheb, see teeb selle otsuse, eks ju. Aga pandeemia leppe siis, mis peaks tulema siis riigikogu ratifiseerimiseks pärast seda nüüd, kui ta on siis vastu võetud juhul kui, et siis see pandeemia leppe siis keskendub rohkem selle rahade hulga peale, et kui palju ükski riik siis oma siis meditsiini nii-öelda või tervishoiuteenust protsendis peab siis andma WHO-le selleks, et kõiki neid punkte seal täita, siis WHO kirjutab meile ka ette, et kui palju tarvikuid, kui palju ravimeid, kui palju igasuguseid, mis iganes vidinaid meil seal siis vaja läheb, et WHO siis otsustab jälle täpselt samamoodi, et miks on seal 35 miljonit siia tõin, on see, et siis WHO ütleb ka, et meil ongi 10 doosi ka inimese peale vaja seda vaktsiini, täpselt nii, nagu nad praegu ju tegid, koos Euroopa Liiduga. Me ju siia maani ostame neid vaktsiine, kui ma ei eksi. Et see ongi nagu see koht just nimelt, et see on nagu selline rahapesu koht, et millest me oleme nagu ka, nagu ütleme, mina meedikuna väga häiritud, ma arvan, majandusinimesed peaks olema, et tegelikult peaks iga Eesti inimene on häiritud, sest tegelikult tema maksumakse raha on see, mis selle kogu selle nii-öelda selle krempli kinni maksab, mis siis solgitorust pärast alla läheb, eks ju. Et ja noh, te ise võite mõelda, mis on mRNA vaktsiinide käitlemise hind või kuhu need pannakse, kui see elav mRNA, mis tõenäoliselt töötab aastaid ja produseerib seda toksiini aastaid, et kuhu seda utiliseeritakse, kuhu seda pannakse ja kuidas see meieni ringiga tagasi jõuab. Et noh, need on kõik nagu sellised küsimused, et meile kirjutatakse ette kogused, kui palju meie riigil siis vaja on meie 1,3 miljoni elaniku peale, me peame need välja ostma, me ei saa sellest keelduda, isegi kui meie ei arva, et meil need asju vaja on. Jah, et see on nagu see koht, et seal on nagu nii palju nüansse lihtsalt. Et kui neid nüansse kõik ei tea, siis nagu tundubki, et mis ikka pole, et me ei täida seda lepingut ja vahet pole, eks ju. Aga kui see on koostööleppe siis ja kui see on kohustuslik, siis me peame lihtsalt täitma. See on tegelikult... Ja mina ei läheks sinna maale, kui keegi küsib, et mis siis saab, kui me ei täida, eks ju. Et ma sinna ei spekuleeri, et selles mõttes see on nagu väga selline provokatiivne küsimus meile alati, et aga mis siis saab, kui me ei täida. Mina ütlen ausalt, mina ei tea, mis siis saab, aga ma arvan, et see asi ei lõpe hästi selles mõttes, et küll seal on meetmed ja me teame, et seal on meetmed tegelikult, mida saadakse kasutusele võtta. Mm-hmm. Et kas need on siis majandussanktsioonid või on need siis mingid muud sanktsioonid või on need siis mingid trahvid või on need siis mis iganes, eks ju. Et noh, selles mõttes ma ei tea, ma sinna ei läheks, aga ma ütlen, et see on väga provokatiivne küsimus, mida meile tavaliselt esitatakse ja noh, ma ei tea neid. Aga jah. VCH on seda pandeemialepingut ja neid dokumente analüüsinud kindlasti veel palju rohkem peale neid päevi, mida meie oleme siin rääkinud sügisest, et milliseid uusi arenguid on välja tulnud ja millist juttu nüüd siin viimastel aegadel on rääkinud nende WHO pandeemialepingute aadressil. Jah, no ega seal ongi see, et vaata, kuna meil ei ole seda uut nagu seda IHR, eks ju, ja see IHR on tegelikult see, mis on nagu ülioluline praegu, et see, kuna see läheb meie selja taga lukku, et riigid sinna otseselt nagu sekkuda ei saa selles mõttes, et siis on hästi oluline ja neid muudatusi meile välja ei anta. Ainuke, mida ma olen kuulnud, mis muudatus sinna veel on sisse viidud oktoobri seisuga. See on nagu mitteametlik, selles mõttes mitteametlik info, et see on lihtsalt lekkinud sealt nendest dokumentidest välja, et meil ei ole seda mustavalgelt laual, on see, et kui nagu öeldakse, et et pole hullu, et kui see leping on nii jube, et astume WHO-st välja, et siis on nagu see, et see klausel on ka ära muudetud. Vanasti oli see, et sai aastaga nagu aasta algatada protsessi, kui sa tahad välja astuda riigina ja see aasta jooksul peaks see protsess nagu olema nii-öelda noh, täide viidud. Aga täna on see, et siis on noh, vähemalt väidetavalt on nii, ma ei ole seda oma silmaga näinud, aga et siis on niimoodi, et kui leping võetakse vastu, siis 2 aastat on see aeg, mille tuleb olla seal WHO-s, et ei saa välja astuda ja siis 2. aasta lõpus saab siis algatada protsessi välja astumiseks. Nii et noh, 2 aastat me oleme ikka ka siis teelus seotud. Nii et noh, selles mõttes on see nagu, on nagu see üks veel selline, noh, kuidas öelda, selline halb muudatus veel sinna sisse pandud, mis nagu kuidagi jälle seda usaldusväärsust nagu ei, mitte kohe kuidagi ei tõsta, eks ju. Nii et rohkem mul kahjuks andmeid ei ole. Sest noh, see, mis seal lekkind on, et lekkind ongi nüüd tegelikult see, et aprilli lõpus on meil üks uus koosolek, kus nad siis nüüd peaks väidetavalt vastu võtma siis need lepingud, aga mis seal täpselt on, seda me tegelikult ei tea mitte keegi. Ma hiljuti vaatasin sotsiaalmeediast ühte huvitavat videot, kus selline isehakanud pandeemik nagu Bill Gates tuli välja jälle kuskil mingisugusel konverentsil, no. Sellise avaldusega, et tegelikult ikkagi
reageeriti selle COVID-i kaasuses üle ja tunnistas, et nad ei teadnud seda, et kuivõrd surmav see asi oli, et tegelikult asi ei olnud gripist tõsisem. Ja kuidas sina arstina, mis tunded sinust arstina läbi käivad, kui sellised tarkvarainsenerid hakkavad tegutsema pandeemia korraldajatena, nii nagu Bill Gates. Just, eks ma olen ju seda ka nüüd aastaid teadnud, eks ju, ja täpselt see on ju tegelikult seega, millega mina ju nii öelda kurikuulseks sain ja rahvavaenlaseks sain, kui ma ütlesin ju tegelikult täpselt sama asja, kui sa uued need uuringud, mis tulid seal COVID-i algul, et noh ongi, et gripi protsent ja COVID-i protsent on tegelikult täpselt sama, eks ju, ja seda me tegelikult teadsime 2021. Aasta suveks raudselt. No kui see vaktsiiniralli hakkas, selleks ajaks oli see ammu teada juba, isegi võibolla talvel oli see juba teada, ühesõnaga tuli suht ruttu. Ja muidugi selge see ja tegelikult see, mis ongi see kurja juur ja ütleme, miks ajab nagu selline käitumine, mida praegu WHO ja Bill Gates nagu tegelikult teevad, on see, et noh, kõik ütleme, kes on tõesti meedikud ja teadlased ja nii öelda eetilised oma alas spetsialistid. Nad saavad aru, et see arvutiinsener ei peaks toppima nina sellistesse kohtadesse, see on täiesti number üks selge on. Ja tema oli ise ju number üks esimene inimene, kes õhutas tervet maailma vaktsineerima ja tervet maailma nii-öelda kinni panema. Eks ju? Et tema oli ju põhiõhutaja seal koos siis selle Fauci ja siis veel osad kõikide riigijuhtidega nii-öelda. Et see on ju see sama eliit, nii-öelda on jutumärkides eliit ja need rahad, rahakuningad, kes siis tegelikult meie elu ruulivad ja nii-öelda meie eest otsused teevad. Ja tegelikult see ongi väga häiriv, sest see sama Bill Gates ju tegelikult rahastab WHO-d ju kõige suuremas ulatuses. Ja WHO ongi tema sõrme all. Nii et see tuju, mis Bill Gatesil tuleb, või täpselt see otsuselt WHO-st tulebki. Ja see on see, millest me peame nagu inimestena aru saama. Ja see on see, miks me tegelikult selle vastuga oleme. Sest kui seal WHO-s oleks tõesti nagu selles mõttes õiglased, kuidas öelda, aatelised oma erial spetsialistid ja kes ajaks õiget asja, nii nagu see vanasti oli, sest tegelikult meie WCH juht ju on endine WHO töötaja. Meie koostööpartneritest on 3-4 WHO töötajad, meil on kaks juristi, kes on WHO-s varem töötanud. Et need inimesed on kõik WHO-s olnud ja nad on näinud selle organisatsiooni sellist dünaamikat ja ajalugu. Nad on näinud, kus organisatsioon on olnud, millised muutused on hakkanud tekkima ja kus me täna oleme. Ja nad näevad seda, et see asi on kõik üdini korrupeerunud. Ja see on selle asja probleem. Ja kui me anname võimu sellistele inimestele vabatahtlikult, ilma süvenemata, mida meil ette kirjutatakse, siis... No keda me lõpuks süüdistame? Keda me süüdistame? Nemad ütlevad, ise andsite meile selle võimu. Et siin ei ole mitte kedagi teist süüdistada, kui ainult ise ennast. Et küsimus ongi nüüd see, et kuidas me saame seda protsessi pidurtada. Miks ikkagi ei ole veel Eestis piisavalt palju arste, kes on kogu sellest asjast läbi hammustanud? See on niivõrd ilmne, kui see on niivõrd nagu... tajutav kõikidele ka, ma ei tea, tava inimestele, kes arstiteadust pole õppinud, kes on saanud aru, et see asi nüüd nagu siis hiljuti sai aru ka härra Bill Gates isegi, et tegu ei ole, ei olnud tõsisema pandeemiaga kui grippi viirusega, eks ju, et kus me hakkame iga grippi laine taga uuesti sulgema kõiki inimesi kinni, genereerima põhimõtteliselt kaost ühiskonnas inimeste põhiõigusi maha suruma ja tegema jagama ühiskonda A ja B gruppi inimesteks vaktsineerituse taustal, et miks ei ole piisavalt neid arste, kes on sellest läbi hammustanud? Tead, ma arvan, et neid on, neid arste on, aga no, me jõuame jälle ringiga sinna tagasi, nad lihtsalt ei tee suud lahti ja ma tean, miks nad ei tee suud lahti, nad on mul ise öelnud, miks nad ei tee suud lahti, sest nad arvavad, et COVID on möödas. Ja nad arvavad, et sellist situatsiooni meil enam kunagi ei tule. Ja see on nagu see koht tegelikult, et nad ei saa aru sellest, et nad arvavad, et võibolla meil on hirmul suured silmad või ma ei tea, mis iganes, eks ju. Aga lihtsalt, et nad arvavad, et see on möödanik, nad ei pea sellega enam tegelema, sellepärast, et see paha uni on läinud. Ja nad ei saa aru, et see paha uni oli ainult üks eelmäng ja see paha uni kestab edasi, et nüüd on väike selline vaheperiood ja siis tuleb uus paha uni. Ja tegelikult arstide ajuk eeldub seda uskumast. Ja mis on veel eriti minu arust nagu oluline nagu arstidele just seda nagu teadustada, et seal samas selles IHR-i leppes on sees ka, et see ravi. Me saame teha täpselt samamoodi nagu oli COVID ajal. Me kõik teame, mis ravimid keelati ära, mis ravisid promoti, mis meetodid promoti, eks ju. Need kõik olid rohkem tervis kahjustavad, kui see ravimid ära keelati. Aga siis on täpselt samamoodi, et tulebki WHO poolt määratud ravi. Ja need samad
Big Pharma need korporandid, kes siis seal seda noh, nii-öelda lepingut tõmbavad, siis need toodavad meile täpselt neid samu ravimeid, mida WHO siis meile soovitab, mitte ei soovita, vaid käseb osta ja käseb manustada. Ja siis on jälle see, et alternatiivvariantid, mida tegelikult saaks kasutada, tõmmatakse lihtsalt turult ära. See sivermektiin tõmmati turult ära, plakvenil, hydroxychloroquin, ei tõmmatud turult ära, aga vaadati, mis diagnoosiga seda kirjutati. Kui oli vale diagnoos, millega kirjutad, siis põhimõtteliselt tõmmatakse siin kohe nagu oksan. Ja. Et noh, sellised asjad, et need on nagu sellised meetmed, mida me tegelikult peame arstidena arvestama, et kas mina arstina tahan, et WHO tuleb mul ütlema, kuidas mina oma patsienti ravin, sest tegelikult see on hästi oluline aru saada ja tegelikult see on väga äge flyer, mis käib üle maailma ringi, et doktor Tedros WHO tulebki teid ravima. Ja tegelikult, kui te ei ole sellega nõus, siis see on see koht, kus täna nagu see allkirja anda, millest me hiljem räägime, sest mina arstina ei ole nõus, et minule kirjutatakse ette, kuidas ma patsienti ravin. Mul on piisavalt andmeid, mul on piisavalt tarkust, mul on piisavalt kommunikatsioonivõimalust, et kui ma ei tea, kuidas midagi teha, ma saan oma kolleegidega arutada, ma leian selle parima varianti oma patsientile, siis sellist asja jälle ei ole. Ja see peaks olema arstidele väga alarmeeriv. Et isegi see, et kas me peame maske kandma või mitte arstid, no me nagunii kanname maske, et no vahet pole on ja. Aga lihtsalt küsimus on, mis eesmärgiga me kanname. Et kas me tahame seda viirusinfektsiooni vältida või me tegelikult tahame oma tati pritsimist vältida, eks ju. Noh, need on nagu kaks eri asja. Et kui me saame nagu sellest aru ja sõelseks, miks kirurgid maske kannavad. No sellepärast, et nad ei reosta seda haava ära, kus nad töötavad, eks ju. Et enda sellega ja enda kaitse ka, et neil nagu ei lenda enda näkku need ütleme, et inimese nii-öelda sekreedid, eks ju. Et me peame nagu aru saama, mis eesmärgiga me midagi teeme. Et kui see maske ei pea seda viirust kinni, eks ju, siis noh, ei ole pointi kanda seda. Me kõik teame seda täna. Ja me teame, milline dilemma meil algul oli. Kantke, ärge kantke, siis kohe kantke ja nüüd peategi kandma on ja et siis kui noh, ei kanna saad peksa, eks ju. Et noh, ühesõnaga, et me ütleks küll niimoodi, et kui te tahate uut COVID-i aega tagasi, uuesti, siis ärge tehke mitte midagi. Ja kui te nagu päriselt saite aru, et see asi oli nagu väga vale, siis minge ja tehke midagi ja öelge, tehke suu lahti ja kõige lihtsam viis praegu, et võibolla me lähekski kohe selle ülemaailmse teabekirja juurde, mis on nüüd siis samamoodi maailma juristide, WHO juristide ja WHO ekspertide, David Bell on siin all, kes on WHO endine ekspert, rahvatervisearst, siis on Silvia Bernhard, kes põhimõtteliselt töötab Euroopa Liidu juures kogu selle meditsiinilise juridikatsiooniga. Et nemad on koostanud nüüd ülemaailmse teabekirja WHO-le, mis siis kehtib vähem või selles mõttes, et on allkirjastatav vähemalt 15. maini. Siin ei ole küll seda kuupäeva peal, aga ma küsisin selle üle. Ja siia siis saabki kirjutada, see on eestikeelne tekst ka täitsa olemas, see küll on nüüd automaattõlkega. Et seal on palju keeli, kus automaattõlkega läheb, et see tekst ei ole võibolla kõige filigraansem, eks ju, aga sellest põhipointist saab aru. Ja see tegelikult keskendubki sellele, et kuna WHO ei ole praegu täitnud oma kohustusi nende lepete väljastamisega 4 kuud enne vastuvõtmist, siis neil ei ole õigus seda vastu võtta. Ja see sisu, mis seal on meile teadmata, täpselt nagu ma enne rääkisin, et me ei saa sellist lepingut üle kanna ja üle uisapäise vastu võtta. Ja see on selle vastu. See ei ole konkreetselt see, et astume WHO-st välja või ma ei tea, laske Tedros lahti või mis iganes, et see organisatsioon on korruptiivne. See ei ole nagu see. Et siin on põhifookus on tegelikult selles, et mai viimane nädal ei tohiks vastu võtta seda lepingut ja meid kahte dokumenti. Et see on see. Ja kui te olete nagu selles mõttes pärisel asjaga, siis pange oma nimi, te saate valida seal on see concerned citizen, nagu murelik kodanik ja teie andmed lähevad siis ainult nendele dokumenti koostajatele, et need ei lähe WHO-sse. WHO-sse läheb siis ainult nimi, kui te ei tee seda anonyümseks, aga te saate teha selle ka anonyümseks, et vaata võibolla tõmba natuke alla ja näite selle, näed, see kõige alumine on peida nimi avalikust. Et kui te nüüd päriselt kardate, et keegi Eesti riigis tuleb teid selle eest karistama, et te seisate oma põhiõiguste eest, oma inimõiguste eest ja te ei ole nõus sellise, kuidas öelda, jõustruktuuride nii-öelda vabatahtlikusse andmisega endaga, et siis te saate ennast nagu anonyümselt ka siia panna kirja. Aga hästi oluline on see, miks siia kirja panna ennast, et te olete teadlik sellest. Te olete teadlik, et selles asjas on midagi valesti ja see asi ei ole nagu nii-öelda küps ja see asi ei ole noh, nii-öelda valmis vastuvõtmiseks. Et see on kõige olulisem, et WHO saaks teada, et maailmas on piisavalt inimesi, kes on tegemistega kursis, kes teavad seda, Ja siis ongi, seisavadki selle vastu, et seda asja niimoodi seljadaga ära ei tehta, sest tegelikult piltlikult öeldakse, tehakse kõik meie seljadaga. Jah, siin on tõepoolest leht siis openletsevho.com ja sinna saate minna ja tõesti selle all kirjastada. Natuke korra veel minna ja siis sa saad näidata, kuidas see kuvatakse, siin on kiri, eks ju?
Et siit saab selle ilusti läbi lugeda, et mis siin on. Kellel on raskusi selle automaattõlkega eestikeelse tekstiga, siis ilmselt algtekst on ingliskeeles, nii et seda saate siis siit ülevalt modifitseerida, võtta omale ingliskeelse originaali ja vaadata, et mis sealt siis tuleb välja. Ning siis sellega siin aga mine veel korraks alla, et siis on nagu näha, kuidas see kuvatakse ja WHO-le lähebki siis täitsa alla minu. Nii, ja siis on veel alla. Võt niimoodi, et see on nagu see info, mis saab WHO-le siis, eks ju. Et siin ongi nagu näha, et kas on inimese nimi ja riik ja siis rohkem andmed ei lähe, te e-mail ei lähe, noh, selles mõttes, et kuidagi keegi teiga nagu ühendus sealt WHO-st otseselt võtma ei hakka, eks ju. Et noh, kui kohalikud tahavad otsida, siis nad võivad seda teha, aga noh, siin ei ole mitte midagi seaduse vastasest, et seista enda õiguste eest, nii et selles mõttes on see kõik väga okei. Ja saab siis anonüümsena ka panna, et kui te tõesti ei taha nime panna, et aga väga paljud riigid on kaasa tulnud ja lätlased on väga suure aktsiooni teinud. Eile ma vaatasin, Ameerikas oli väga suur laine, tuli ameeriklaste lipud read. Lätlased olid üle eile, meil tuli eile. Et selles mõttes seda on ka päris huvitav vaadata, et mis riigis seal on. Jaapanis ma vaatasin. Ja kõik riigid on tegelikult olemas juba seal praktiselt. Ma ei ole niimoodi ükshaaval jälginud, aga neid lippe on seal nii palju. Ja seal on kohe lainetena näha, kus riikides selle järel tuleb. Et inimeste teadlikus on tegelikult väga hea. Ja noh, Jaapanis see, mis toimub, see on ikka täiesti nagu uskumatu. Et tõesti nii paljud inimesed tulid ja sinna aktsioonile ja sel protestile. Täpselt. Et see oli minu jaoks ka täielik üllatus. Ja just, et jah. Et see oli nagu muidugi üllatavalt positiivne, et jaapanlased on väga informeeritud. Nii et see on jah väga, väga, väga tore tegelikult. Et ja noh, ma arvan ka, et ega tegelikult ükski tava inimene ei tahaks, et see COVID-i variant korduks meil nagu võimalikult pikalt, võimalikult kaua ja sunnimeetmetega, et selles mõttes me oleme nüüd jälle head elu maitsta saanud vaba elu ja see on see, mis on inimesed jälle lõdvaks ja lodevaks teinud, sest kõik arvavad, et see on läbi, et see paha uni saigi läbi, et see ei olnudki nagu noh, mitte midagi ja keegi taha sest rääkida ka ju, sest see on nii paha uni, et sellest ei olegi vaja, noh, keegi taha rääkida sellest, ma ka ei taha. Väga huvitav on see asi ja ma ütleks, et ühiskonnan on äärmiselt katastroofiline just nimelt see, et pole tehtud piisavat nii-öelda järel analüüsi sellest, et üle üldse vaadata, kes olid need inimesed, kes tegelikult ikkagi peale surusid põhiseaduse vastaseid meetmeid meie enda inimestele. Kes olid need inimesed ja mäletan väga hästi, et kui tuli Ukraina konflikt ja Ukraina sõda, siis äkitselt COVID vajus täielik unustusse. Just. See enam ei olnud teema. Et kuni sinna maani oli see nagu asi number üks, aga äkitselt võeti siis üle nagu teise number üks teemaga. Aga tegelikult ikkagi see terve analüüs kogu sellest olukorrast on jäänud tegemata. Ja see on nagu asi, mis tõsiselt piinab tegelikult ühiskondi. Et see on selle väikse riigi probleem tegelikult, sest suurtes riikides on seda kapatsiteet ja need inimesed, kes seda teeks. Aga noh, meil on need inimesed, kes seda võiks teha, need on kõik selles asjas segatud ja nad ei ole huvitatud sellest. Täpselt. Ja meil ei ole nii palju piisavalt, ütleme selliseid sõltumatud eksperte, kes suudaks ja hakkaks seda tegema ja tegelikult saame aru, et ega see on ka vabatahtlik töö lõpuks. Sest ega selle eest ju keegi te nii-öelda ei tasu, ega palka ei maksa, et milline närvikulu, milline ajakulu, milline kohtukulu, eks ju, kõik need asjad. Et noh, tegelikult see ongi suur, see on suht võimatu meie riigis. Aga mina ütleks, et jälgime välismeediat, sellepärast, et väljaspool seda tehakse. Ja see ei erine mitte mingi puhul sellest. Tootsa võibolla näiteid natukene. Jaa, et selles mõttes Ameerikas on kohtukeisse selles mõttes, kus on ju suured, ütleme, haiglad, lennundus, kõik erinevad valdkonnad põhimõtteliselt on ju tegelikult selle sund represseerimise pärast ju tegelikult süüdi mõistetud. Ja Austraalias on neid ja noh, ütleme, et tegelikult neid on nagu palju. Et noh, meil ei ole siin tõenäoliselt midagi sellist tulemas või olemas. Aga tegelikult see meetod oli ju igal pool sama. Et see, nagu sa ütled, et see kõige olulisem ongi tegelikult need inimesed. Et miks need inimesed täna istuvad meil kõik pukis, kes seda asja korraldasid. Et kui meil oleks üks tõeliselt kõva riik, siis need inimesed ei oleks enam täna seal. Ja nad ei ole kordagi ka vabandanud, et nad midagi valesti tegid. Täpselt. Et oleks nad korragi vabandanud üks kõik kes nendest. Et jah, et sorry, et me nagu eksisime, me tegime valesti, ma vabandan terve rahva, sest sellised vabandusi on tulnud teistest riikidest, on Kanadast tulnud, on Rootsist tulnud, on Soomest tulnud, ühesõnaga on erinevatest riikidest, on tehtud selliseid nagu nii-öelda, et poliitik tuleb välja ja ütleb, et teate, ma tõesti vabandan, et ma ei teadnud ja noh, et selles mõttes ma olin ka pimeduses, eks ju. Ja ma ei teadnud, et see oli agenda, ma ei teadnud, et see oli noh, organiseeritud kõik, ma ei teadnud, mis selle tagamaad on ja see ongi okei, sest ega tavaametniku ju keegi sellest ei teavita. Tavaametnik elaski selles usus, et see haigus tapab ja tal anti ainult käske. Et see on nagu hästi oluline, aga meie riigis mina ei tea, et oleks keegi välja tulnud öelda, et kuulge, vabandage inimesed, et jah, et meil selleks untsu, eks ju, et me tegime seda valesti ja andke mulle andeks.
Meil ei ole, ma ei tea, võib-olla sina tead, sina järgid rohkem meid, et mina ausalt ma... Ma selle peavolumeediaga ei tegele nagu selles mõttes, ma ei suuda seda ja ma ei taha seda jälgida, aga ütleme, et see on tõesti väga, väga, väga valus koht selles mõttes, et nii kaua kui meil see ütleme üleval mentaliteet ei muutu, juhtimismentaliteet ja käsuhaelate mentaliteet nii kaua ja noh, nagu täpselt, et kui see leping tuleb, siis on veel lihtsam seda teha, siis ei võta mitte keegi vastutust. Ei võta kohalik ametnik, ei võta valitsusametnik, ei võta WHO, mitte keegi ei võta vastutust. Ja siis on jälle inimesel see koht, eks ju, et inimene on pandud sinna puuri või nurka ja inimene ei saa ka enda elust vastutust võtta sellepärast ja oma tervisest vastutust võtta, teha oma otsust, sellepärast, et tal on ette kirjutatud see kohustus. Ja sa mainisid seda, et meil on sõltumatuid eksperte vähe ja vähe sellest ka, et inimesed peavad tegema tasuta tööd, kui nad sellise asja teeksid, aga tegelikult, kui meil oleks riik, mis tõepoolest hoolib oma kodanikest, siis just. Seda peaks finantseerima riik. Täpselt. Et riik on see, kes peab üleval just nimelt seda ka nii-öelda puhastusprotsessi, et vaatame nüüd üle, et mida me oleme teinud valesti, et sellist asja enam ei saaks korduda, et me põhiseaduse vastaselt oma enda kodanike represseerime siin mingisuguste rahvusvaheliste valede ettekirjutuste järgi. Et igal juhul asi on nagu väga, väga tõsine. Kui mainida siin mõningaid aspekte veel, et siis sa ütlesid, et 1. juunil toimub siis Genfis ka selline suur meeleavaldus. Ja see nüüd ongi see sama tervise assamblee nädal, mis seal Genfi peakontoris, siis WHO peakontoris toimub seoses selle leppega, nii et mul on endal ka plaanis sinna minna, nii et me lähme vaatame, mis seal siis toimub ja mis saama hakkab nii öelda. Et selles mõttes on kindlasti väga tõsine asi, nii et sellest tasub nagu silma peal hoida. Ja mai viimane nädal otsustab meie eludes väga palju. Väga, väga palju. See, noh, 1. juunist meil on võib-olla kolmas uus maailm, nii öelda. Selles mõttes, et meil on uued reeglid ja toimuvad uued asjad, nii et noh, eks näeme. Saab näha tõepoolest, aga kui tulla tagasi selle juurde, mida korraldab teie organisatsioon, siis 6. mail on plaanis kutsuda siia jälle pressikonverentsi korras kaks sellist spetsialisti, tegelikult mitte ainult spetsialisti, vaid poliitikud, Ühendkuningriigi parlamendi liige Andrew Bridgen ja Euroopa Liidu Euroopa parlamendi liige siis Rob Roos Hollandist, kui ma ei eksi. Just. Jaa. Ma räägid sellest ka. Jaa, ma räägikski sellest, et tegelikult meie käest on päris palju küsitud, et mis me selle WHO-ga teeme ja kas me saaks seda kuidagi rohkem avalikus ette veel tuua. Sest noh, tõesti, aga meil ei ole praegu palju infot ja me ei ole saanud nagu kuidagi nagu seda asja nagu nii-öelda rohkem, noh, kuidagi rohkem nagu valgustada inimesi. Aga mis on nagu see, et Andrew Bridgen on selles mõttes olnud hästi tänuväärne poliitik, kes on nagu tõesti seisnud inimõiguste, kogu selle läbipaistuse eest, Inglismaal hästi palju avanud liiksuremuse diskussiooni, vaktsineerimiskahjustuste diskussiooni, et ta on olnud nagu selline tõesti nagu läbi tule ja vee läinud poliitik, selline nagu üks poliitik peab olema tegelikult, et tema seisab oma rahva eest ja tema ei ostetud ega müüdud ja ta ei löö ka risti ette, kui on õiglust vaja jalule seada. Et selles mõttes ja meie poliitikutel on olnud tegelikult väga suur huvitama, aga kohtudes ta pidi meil juba novembris tegelikult tulema siia, aga ta ei saanud kahjuks tulla, tal tulidki seal Inglismaa parlamentis tegelikult tulid asjad ette ja ta sellepärast siis on tulla. Ja nüüd ta oli nõus tulema ja siis me mõtlesime, et kui ta seda nagu pakkus meile, et me kasutame selle juhuse siiski ära, et tal on meile kindlasti väga palju värsket informatsiooni selles mõttes tuua, et mis üldse maailmas toimub, mis toimub WHO poliitikas, sest temal on ligipääs sinna palju suurem, sest kuna meie WCH peakontor on ka Inglismaal ja ta teeb nagu nendega koostööd hästi palju, et siis ja ta on üldse hästi laiaardeline poliitik, et ta käib üle maailma ja ta suhtab kõikide riikide poliitikutega põhimõtteliselt, nii et temast me saame kindlasti väga palju informatsiooni. Nii WHO kohta, kui siis kogu selle kliimapoliitika, ütleme kogu tervisepoliitika kohta. Ja siis Rob Roos on ka selles mõttes, et tema on Europarlamendis selline liige, et ma arvan, et tegelikult iga eestlane, kes on natukenegi jälginud Europarlamendi mingisuguse tegevusi, siis ta on võtnud väga, väga adekvaatselt sõna ja ta tulekski räägiks meile just, et mis on Euroliidu regulatsioonid seoses tervisepoliitikaga. Sest me teame tegelikult, et seal muudetakse samamoodi ravimiseadust, seal on vaktsiinipasside süsteem juba vastu võetud, kinnitatud ja ütleme, et tegelikult me suurt rohkem ei teagi. Võib-olla noh, teised teavad, aga ütleme nii, et noh, mõtlen, kes nagu väga-väga detailselt sees on, aga ma arvan, et tavainimene ei tea sellest mitte midagi. Ja miks see nagu ongi see, et mis meie mure on see, et see WHO teema, et isegi kui see kukub läbi,
ütleme tõesti, et noh, WHO siiski tunnistab, et jah, me ei suutnud oma reegleid täita siis reegleid ja me ei võta seda lepingut nii-öelda praegu hääletusele, et me lükkame selle edasi ja tegeleme sellega nagu edasi. Et siis on Euroopa Liidus seadused, mis tegelikult on üsna sarnased selle sama WHO kõikide punktidega. Nii sundravi, sundisoleerimine, sundvaktsineerimine, kõik need asjad. Et need on Euroopa Liidus selles mõttes ka töös paralleelselt. Et kui me nagu arvame, et see WHO lepe, et kukub läbi, kõik plaksutame, maailmas on vabadus tagasi tulnud, siis me oleme ära unustanud tegelikult täiesti selle regulatsiooni, mille all me tegelikult elame. Ja see on Euroopa Liit. Nii et, ja ma ütleks, et see on palju ohtlikum, see on palju ohtlikum, sellepärast, et erinevalt WHO-st on Euroopa Liidul tõepoolest nagu jurisdiktsioon ka Eesti seaduste üle, sellepärast, et Euroopa Liidu seadused võetakse Eesti parlamentis vastu, need lastakse siit läbi kummitempli meetodil ja äkitselt me võime leida, et need samad seadused, mida Euroopa Liit on kuskil koridorides edendatud, need nii-öelda mingisugused asjad, mille kaudu ja. Inimeste põhiseaduslike õigusi ei piirata, on äkitselt kirjutatud meie enda seadus annlusesse. Nii ja, et asja väga tõsine. Asja ongi väga tõsine ja sellepärast Roop Roosimäe kutsumegi, et siis ta valgustab meile, mis Euroopa Liidus toimub ja kuna meil on tulemas kui Europarlamendi valimised, et siis on nagu eriti aktuaalne veel selles mõttes, et siis kui need inimesed, kes saavad asjaga kurssi ja saavad asjaga kurssi, mis Euroopa Liidus üldse toimub, siis te saate oma kandidaatideks küsida, mida nad üldse sellest teavad ja mis on nende seisukohad. Sest tegelikult on hästi oluline teada, sest meil ju, minu teada meie inimest praegu seal sotsiaalkomissioonis ei ole, sellepärast info meile ka tegelikult jõua, sest meil on ainult 7 kandidaati ja meie inimesi jätkugi igasse sellesse töögruppi ja see info ei jõua mitte kunagi meieni. Et ja noh, ta ei saa ka tulevikus jõudma, sellepärast, et meil ei ole ikka piisavalt inimesi ja kõik gruppid ära täita, eks ju. Aga lihtsalt, et jah, et meie jaoks on hästi oluline, et me saaksime suure pildi lauale. Et mis nendes kahes institutsioonis toimub ja kuidas need meie elu siis edaspidi mõjutama hakkavad. Sest no üks asi, mida ma tean, mis läbi viidi, on tegelikult see sama sajapäeva nii-öelda klausel nii Euroopa Liidus kui siis WHO punktis on ka sees, et siis sajapäeva jooksul, kui meil on uus hädaolukord, tervis hädaolukord, siis sajapäeva jooksul võib välja töötata uued eksperimentaalsed ravimid, mida siis sajapäeva pärast võib võtta siis laiatarbe kaubaks kasutusse ilma siis igasuguste kliiniliste, korrektsete kliiniliste uuringutega, ütleme siis nii. Nad tõenäoliselt teevad mingid väiksed sellised 4-6 nädalased, nagu Pfizergi tegi siin oma firma sees, noh ütleme selles mõttes, et ei kaasa sõltumatuid eksperte, kes siis teeks paralleelselt neid uuringuid, et neid andmeid nagu vaadata, et tehakse siis 100 päeva. Sellega töötatakse siis välja jälle mingisugune mingi preparaat, mida siis lastakse nii-öelda kohustuslikus korras siis jälle laiatarbe kaubaks. Et noh, need on tegelikult need ohud, mida me tahame nagu avalikus ette tuua ja et me siis lihtsalt teame, et kui need variantid on meil lauale, et siis me teame, millega me riskime. Suurepärane töö, aitäh sulle siia tulemast 6. mail käesoleval aastal, siis kell 15 Nordic Hotel Forum on kirjas juba ja seal saate siis küsimusi esitada nii Andrew Bridgenile kui ka Rob Roosile ning nagu sa ütled, suurema pildi, laual asetatud suuremat pilti vaadata natukene. Aitäh selle töö eest, Helen, ja jõudu sulle. Loodetavasti saame siin peale seda pressikonverentsi jälle kokku ja arutame need asju ikka jälle ka siin Objektiivi stuudios. Aitäh tulemast. Aitäh kutsumast.